جرت اليوم مقابله بين الدفاع الحسني الجديد وضيفه فتح الرباطي في اطار الدوره 22 وانتهت بالتعادل 0 لمثله. بدايه كنعطيو السيد وليد الكراوي يجي يدير لنا قراءه تقنيه في المقابله. Bon, كان un match difficile, un terrain très difficile. Malheureusement, c'est dommage qu'on puisse pas arroser les terrains à ce moment-là de l'année parce que le terrain il était trop sec, on ne pouvait pas faire des transmissions de passes. C'était beaucoup de jeux directs des deux côtés, avec beaucoup de duels, des deuxièmes ballons et Bennett, l'équipe qui allait faire une erreur individuelle défensivement, elle allait payer cash. On a des situations, Tajdida a des situations, à l'arrivée ça fait 0-0. C'est un match nul, je pense, logique. Après Saraha, Adoli Khalsoul Blaza Dialoum Lyoum. Moi je suis désolé parce qu'il n'y a pas eu de spectacle. Match à l'ANS, le Bandieli. Mais bon, apparemment ça a arrangé les deux équipes de faire match nul. Et Mahna parce que nous on était à l'extérieur et que nous on voulait ramener un point. On savait que Jdida ils avaient besoin absolument des 3 points pour sortir de la zone des relégables. Et nous on est sur notre chemin, on cherche un point à l'extérieur et on a absolument à gagner chez nous. Pour le moment c'est ce qu'on arrive à faire. Quand Jibo 3 points Fdar, quand Jibo Tiaïdoul ala barra. Donc voilà, on continue, même si le chemin il est encore long. Mais voilà, je félicite les Abadili parce que en ce moment, à la Coupe de la CAF, à l'année les 12, à les blessés, on tire sur la corde. Les Abab Halbatna, Sa'dan, ils sont même pas à 100%. Khalis, Asmanda, les Abab pratiquement Kouchi ou Fouzir. Et on tire sur la corde. Alhamdoulilah, qui rejoint les Abad. Donc je pense qu'à partir de là maintenant, on va pouvoir couper. Et à partir de la semaine prochaine, on verra un autre fus au niveau physique. Mais là, avec l'Ikan Annaf Rjel Diana, donc je m'excuse auprès du public jdidi de ne pas avoir vu le vrai fus Lyon. Là, je suis à Brenache. On avait un plan de jeu. Aïe Mouderrib a un plan de jeu. On a le plan de jeu d'Yali Louel. Il y a d'abord d'être solide parce que quand on a les blessés, ma kanch on a géré ici, on a l'Aya. Donc quand on m'a khalij bzaf de l'espace l'or parce que je sais que Jdida ils adorent ça, ils adorent faire de la contre-attaque, ils adorent مع نناح مع حدرف ولا مع دياكيتي مع اي لاعب اللي عندهم القدام, ils aiment à aspirer l'équipe adverse pour partir en contre. Donc Lyoum, j'ai décidé de fermer. Je me suis dit voilà, si Jdida va attaquer, ben tant mieux, si elle veut pas, ben nous on va rester derrière. C'est ce qu'on a fait, mais ils ont attaqué eux, ils ont essayé, mais nous on a été solide, on leur a pas laissé d'espace. L'espace Jdida, ils ont beaucoup de difficultés pour se créer des occasions, c'est ce qui s'est passé. Aujourd'hui, on a été solide derrière. Après, quand on dit le banc, que des attaquants, à la fin de match, prendre des risques, c'est ce qu'on a fait. On a fait entrer Benjeloun, El Gnaoui ou Adam Nefati. J'ai la victoire. On n'a pas eu beaucoup d'occasions de l'Idaklo, parce que peut-être aussi on a craint un peu sur la fin. Mais on est venu pour prendre un point, et voir mieux si Jdida nous aurait laissé l'opportunité. Jdida m'a khalatnash l'opportunité. Et voilà, c'est un match nul logique, on n'encaisse pas de but, c'est ce qu'on veut en ce moment parce qu'on a encaissé au bzef les derniers matchs. Donc voilà, on recherche de la solidité. Maintenant, on a le Money Time, on va rentrer Berken, après on a Louided, après on a Tanger, on a des gros matchs. Et là on va faire notre vrai visage, on va sortir de la Coupe de la CAF à partir de la semaine prochaine, on aura réglé le problème du match de l'Ouganda et on va récupérer tous les blessés. Et quand on va récupérer tout le monde, on va pouvoir se battre à armes égales. Lyoum, nous... on peut pas jouer sur tous les tableaux. La finale de Kass al-Arsh nous a vraiment fait mal. ملي كتشوف خريبكا ملي وصلت الفينال بحالنا ومع لا كوب اللي كتلعب حتى هي كوب دافريك ملي كتشوف بلاصه اللي كتكون هي nous on est content d'être où on est, ça veut dire qu'on a été costaud. Il faut féliciter les Abadiali. En plus on a une équipe jeune, on a l'équipe la plus jeune du Maroc, la moyenne d'âge, on a 23 ans,8 ولي البارح سمعت بويل فرنسا كان كيهضر على l'équipe ديالو في نيس قال c'est la plus jeune d'Europe. Donc ça veut dire que moi j'ai une équipe vraiment très très jeune, peut-être trop jeune. Donc il faut féliciter les Abadiali d'être deuxième avec une équipe aussi jeune, avec la finale de la Coupe du Trône, plus Mazef championnat ou Mazef la Coupe de la CAF. Je peux que applaudir mes joueurs, je suis fier d'eux, mais on n'a pas fini le travail, il faut qu'on continue. Et féliciter Jdida qui nous a posé beaucoup de problèmes اليوم. حق لاعب اي فرقه في التيران ديالكم وغتشوف ما تقدرش تلعب الكره في جديده. حنا لعبت الكره وانا كنعرف التيران ديالكم تقدر تقول لي ليبريتي ما كتلعبش الكره. داير واش لعبت شكون اللي لعب هنا الكره؟ لا بحال شكون اللي لعب هنا الكره؟ شكون ديبيوت سيزون شفتي شي فرقه كدور الكره هنا في التيران جديده؟
طنجة لعبت الكرة ما شفتهاش طنجة ما كتلعبش الكرة دابا انا غنقول لك انا جيت نجيب النقطه ديالي بغيتي ولا ما بغيتيش ماشي انا اللي خصني نلعب الكره انا شوي سوفي اللي باغي يلعب الكره يجي هنا يخسر من باب ثلاثه سي با مون بروبليم moi j'ai des objectifs avec mon club moi mon objectif c'était de venir prendre un point j'ai pris un point لعبت 8 9 à l'arrivée انا اللي كان عندي الحق باسكو جبت لو بوين ديالي دابا هي هذه الكره الصح باسكو انا اليوم تعلمت في البطوله كتقول لي انا بغيت نتفرج تفرجت بزاف حق في الاخر مره ما جبت حتى شي نقطه كان فراقي كيرجع اللور شفت واحد الماتش يا با لونطون كان فرقه ضربت غير كوفرون ماركات ورجعت اللور ما لعباتش في الاخر هي البروميير وهي اللي غدي البطوله في الاخر واش غتقولوا ركراكي تبارك الله كيلعب الكره ماشي انا اللي غنجيب التيتر لو بلوز امبورطون سي لي ريزولتا لي زونترينور سورتو في المغرب انت كتعرف هذا الشيء شوف انا كتعرفوني انا كنقول لي عندي في ديما في راسي كنقول لكم اليوم جيت باش نجيب نقطه مينيموم ولا كنكتب لي الله في لاكسيون دو باتنا بالراس اللي عليه ندخل ولا في الاخر كنت غنجيب 3 نقطه في الاخر جبت غير واحده حق في الاخر كنت نقدر نخسر وجديده عندها فرقه عندها ان افكتيف ملي كنشوف ليفيكتيف جديده انا كنحترم ليفيكتيف جديده ملي كنشوف بن معمر انترناسيونال اغردوم انترناسيونال ننح انترناسيونال حدرف انترناسيونال العسكري انترناسيونال دياكيتي تري بون جوور عندكم نيونغ في لو بون عندكم افكتيف جديده دوك انا ملي كنجي جديده كنحترم جديده عندها فرقه بحال اللي لعبنا خريب قال السيمانات اللي فاتت ايزون ان افكتيف هذا العام في البطوله ما كانش شي فرقه اللي احسن من اخرى بلا ما الناس يدوخوا شي ناس اخرين ما كاينش شي فرقه اما الوداد اللي عندها ليفيكتيف اللي عندها سينون تو الموند باغي طنجه بركان الرجاء الفاتح ليفا اي فرقه ملي كتلعب معاها ماشي سهله ملي كتشوف لي زيفيكتيف ديال البطوله نخرج لك انا لي زيفيكتيف كاملين ملي كتلعب تطوان عندها افكتيف قوي جديده عندها افكتيف خريب كاع عندها افكتيف الماس عندها افكتيف ملي كتشوف ديما عندهم لعابه دوك ما كانش ماتش سهل واش انا الريال مدريد باش نجي جديده نقول غنجي وغنلعب وغنربح بثلاثه في جديده انا عندي ليفيكتيف ديالي ملي باطنا الى اون فورم يقدر يربحني الماتش ملي سعداني الى اون فورم عندي ليفيكتيف عندي غير دي جون انا يفاقر 96 عندك اسماندا وعنده 25 عندك النايري عنده 24 سعدان 23 بولهرود في لو بون 23 ادم نفاتي عنده 21 يوسف فانجي 21 سنه باطنا 24 عندي غير دي جون انا ومع لي جون كندير جو سوي دوزيام ولا كتب لي الله ولا باغيين يخلوني انا نرجع البطوله باش ندير البطوله الحمد لله بالحق في ليفيكتيف انا ما كنكذبش على الناس ملي كتشوف ليفيكتيف ديال الوداد ولا الرجاء ولا التطوان ولا طنجه اللي شراو 18 لاعبه كو دي جوار اكسبيريمونتي اليوم انا عندي الميم افكتيف جديده ما تهز لي ملي عندي باطنا عندهم حضرف نناح عندي بن جلون دياكيتي والقناوي نقول لك انا الحسناوي تري بون جوار عندكم دي جوار دونك انا ملي كنجي في جديده كنشوف ليفيكتيف ديالو المدرب اكسبيريمونتي كنعرف تاكتيكمون الي تري فور كنقول سي جو برون ان بوين ديجا سي بيان ولا جبت 3 سي طون ميو واش انا خصني انا نجي جديده ندير لو جو لا سورتو التيران نقول لك بغيتي ولا ما بغيتيش التيران ماشي للكره ماشي للعب الى ساك ولوغير ماشي الكره نقول لك انا كنعرف لعبت الكره كنعرف التيران ملي تقدر تلعب احنا جو سافي كيسي اون بوفي با جوي دايوغ il y a eu beaucoup de jeux directs des deux côtés حك à l'arrivée moi je suis pas déçu انا كتروري بحال اللي راني ماشي فرحان نقول لكم راني فرحان جيت نقطه باسكو جو ريسبكت جديده من بعد نتوما تقدروا تقولوا لي سي با نورمال تي دوزيام كان خصك تجي تربح ولا بغيتي دير البطوله كاينه مي جي في ان شوا بوتيتر على فان لا سيزون غندم في هذا الماتش حك نقول لك الصراحه ولا خصني ندم شحال نقطه خليت في هذه البطوله شحال ماركاو عليا في الدقيقه الاخريه وشحال خليت كان خصني انا نكون الاول ولا كنت كنشوف خليت بزاف ديال البوان علاش باسكو شو ان جون اونترينور دونك لا ريسبونسابيلتي كتجي مني دونك اما غنتعلم دغيا باش ان شاء الله نجيب هذه البطوله شي نهار الفاتح الا ما غاديش نتعلم وديما غندم في لي بوان اللي كنخلي بالحق جو فيليسيت جديده باسكو سي با فاسيل لا سيتواسيون اللي كيكونوا اي سي فري الصراحه aujourd'hui il y a des clubs c'est très difficile pour eux et je leur souhaite bon courage surtout à monsieur Taleb qui est rentré dans une situation qui est compliquée mais j'espère qu'ils vont s'en sortir parce que c'est un grand club ils ont un grand public et ils méritent d'être en بطولة voilà mais aujourd'hui نقول لك صراحه je suis content d'être à ma place parce que العام اللي جاي ما تقراش فين غنكون خريب كاع كانت الدوزيام العام اللي فات فهاد البطوله الحماقيه ما تعرفش شنو كاين ميرسي